Capitulum secundum Familia Romana Lectio tertia Quis est Cornelius Cornelius Dominus Romanus est Iulius et Cornelius duo Domini Romani sunt Medus non est servus Cornelii Medus servus Iulii est. Cornelius. Cuius servus est Medus? Iulius. Medus servus meus est. Cornelius. Est nedavus servus tuus? Iulius davus quoque servus meus est servi mei sunt medus et davus et ceteri multi Cornelius est ne delia ancilla tua Iulius delia est ancilla mea et sira quoque ancilla mea est ancille me sunt delia et sida et cetere multe. Familia mea magna est. Cornelius, quod servi sunt in familia tua? Julius, in familia mea sunt centum servi. Cornelius, quid? Iulius. Numerus servorum eorum est centum. Cornelius. Centum servi. Manius est numerus servorum tuorum. Ecce duo libri latini, liber antiquus et liber novus. lingua latina est primus liber latinus. Titulus libri tui est lingua latina. Liber non antiquus, set novus est. In lingua latina sunt multe pagine et multa capitula capitulum primum secundum tertium etc Imperium Romanum est titulus capituli primi Titulus capituli secundi est familia Romana In capitulo secundo sunt sex paginae In pagina prima capituli secundi multa vocabula nova sunt vir femina puer puella familia etc Numerus vocabularum latinorum magnus est